My beloved people, from every indication, from everything wey dey happen right now, una go see say Mohbad no actually get people wey be say e genuinely love am. Una see say e no get genuine friends wey e love am. E just dey dine and wine with people wey be say na im friend enemy. This life, e get as e be. Una see that guy, the Prime Boy, when he come dey tell us say there was never a time when he take fight with Mohbad. Na now we come dey know say he with Mohbad dey fight well well. Well, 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 well. Wetin cause the kasala between him and Mo, na im we no come know. Na only God Almighty go make us really know the thing wey e cause quarrel between the two friends wey be bestie from childhood. Because we no know wetin dey play right now. The only thing wey this guy, Prime Boy, tell us, he say he no fight with Mo. He say wetin dey Mo dey quarrel with him wife. Dem dey get argument, the argument hot. Na there Mo do finish, he push am comot for inside car. Just drive am. He no tell us wetin be the argument wey e dey. And at the same time, una don see wetin dey play right now. The way wey the matter come dey go, the nurse wey come give am injection, they say na quack nurse, auxiliary nurse, wey dey carry pan from one bed to another, wey dey pack shit, wey dey go give water to patient, wey dey go do, na message dem dey, for Naija, na message dem dey go. They do finish Sadiq, wey dem dey call Spending. Me, I no know that guy o. They say na that one, na him go call him own nurse. Say make he come treat Mohbad for house. They equally let us know say they ask Mohbad, say they wan carry am go hospital. He say no. We no know, na wetin dem dey tell us. Because he no dey here to come talk wetin happen. Na wetin dem dey talk, na we come dey hear. They say they wan carry Mo go hospital. He say no dey go. Na him friend, Sadiq, AKA Spending, he do finish. He go call auxiliary nurse. Make he come give our star, our celebrity injection for house. The nurse do finish three injection for only one person. And una know wetin he do? You know say that injection, na vein e pass. As e just enter the vein, omo, where e dey go? E dey go heart. As e take the injection finish, na there this guy do finish. E come begin dey convulse. E dey convulse. Eh? E pass out. Na there dem dey try make dem see as dem wan take resuscitate am. Dem no fit. Dem carry am go one hospital, hospital reject am. Carry am go another one. Omo, na so the matter be o. Make una no forget say this Paris Medical Center for Lekki, e equally tell us say the time when dem carry Mohbad reach in place, e say e don already bear RIP. Na wetin he tell us. My worry be say, make una no forget say this matter, e get different dimension. And at the same time, we know say na Mohbad friend, wey dem dey call Sadiq, na him call nurse wey come give am injection. Make una rewind back, make una understand this matter still dey play. If e be say fine, yes, na him friend call nurse. Who engineer that him friend make e go call quack nurse, make e come give Mohbad injection? This matter, dem don plan am for ground already. Na that one I go dey ask. The reason why I dey talk this matter, make una come listen. Make una help me ask Naira Marley and Sam Larry, mostly that Sam Larry for inside. Wetin make am run comot for Nigeria? Go Kenya. When he know say He no get hand for this guy kpain. And at the same time, he wan come tell us. He say he travel since on the 20th of August. Knowing fully well say na on the 26th, na he travel comot for Naija. Omo, let's go there. Wetin make am dey run comot for Naija? Dem don organize this thing finish before this matter dey happen. Omo, I leave this question for una, make una answer am. We no know wetin dey play. We still need truth for this matter. A lot dey wey we never understand. A lot dey wey we never understand. Right now, who be the people wey organize this Sadiq plus the nurse wey e come give more injection? Abi dem just don by themselves? Abi person not engineer them? We need to know. Because the reason wey make Sam Larry travel, we no understand. Something dey play. Eh? We know say, see the people wey do the thing. Were they engineered? Was somebody behind it? What is the nature of the matter when they take arrange how they want to go give more injection? Una don see person wey be say some hand dey pain or body dey pain. They do finish, they give the person three injection at a go. Which kind injection be that one? Tetanus injection and which other one? Wetin you dey inject person for three? Wetin happen? Na that one we want know, my people, my beloved people. We please, make una help us beg Nigeria police. The people wey e dey underneath the injection wey they give Mo, we need to know. Because e get as e take dey if we no know, because the reason wey they give that guy injection, who be the people wey be say e dey behind giving injection? Because we no understand wetin make this guy. E do finish, we no see am. He absconded from Nigeria, go Kenya, go do wetin? E do finish, e dey lie. E dey look for somebody wey wan collaborate with am, say yes, he actually traveled on the 20th. When e be say e no travel. Omo, something dey o. Na this matter now, say I come tell una. Eh? Share this video. Leave your love and like. Make una equally leave una comment for the comment section o, concerning the matter. When I stand up for una, because this matter, e weak me, I tire. I pray and I hope say the real mad people wey dey involved in this matter, they go catch them. Because no be only these guys, they know wetin dey play. Somebody dey behind wetin dey happen right now. Una dey hear wetin I dey talk so. Anyway, my beloved, I'll see you now in my next video. May Baba God make he bless una yafu yafu. One love, and I'll see you guys in my next video.